Be ydy? Lle mae? Mae chwarae yn yr ysgol yn gyfle arbennig i ddysgu geiriau newydd i'r plant. Da chi'n holi llawer o gwestiynau mwyn gweld os ydy'r plant wedi deall ac annog pawb i gymryd rhan. Yn yr uned hon, mi fyddwn ni'n edrych ar gwestiynau defnyddiol mwyn adnabod gwrthrychau, objects, gwahanol a gofyn, be ydy? Lle mae? Lle oedd? A lle fydd rhywbeth. Dyma'r patrwm cyntaf byddwn ni'n edrych arno yn y fideo yma. Be ydy? Da ni medru defnyddio'r patrwm yma i ofyn what is this? Neu what are these? Yn Gymraeg. Mwyn gorffen y cwestiynau efo this, mae angen gwybod os ydy rhywbeth yn fenywaidd neu'n wrywaidd. Dyma'r patrwm i chi. Enw benywaidd, hon, this. Enw gwrywaidd, hwn, this. Enwau lluosog, rhain, these. Gadewch i ni edrych ar enghreifftiau o gwestiynau ac atebion. Mae dol yn enw benywaidd. Felly dyma'r cwestiwn. Be ydy hon? Mi fydd y plant yn ateb drwy ddweud, dol ydy hi. Mae Tedi yn enw gwrywaidd. Felly y cwestiwn cywir ydy, be ydy hwn? Yr ateb, Tedi ydy o. Yn olaf, be os da ni'n siarad am fwy nag un? Mi fydd angen i chi ofyn y cwestiwn yma. Be ydy rhain? Yna, mi fydd y plant yn dweud, teganau ydyn nhw. Weithiau da ni ddim yn medru ffeindio pethau, neu maen nhw'n cuddio. Felly, da chi a'r plant yn chwilio amdanyn nhw. Nesaf, yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n edrych ar y cwestiwn lle mae, mwyn i'ch helpu i ffeindio pethau. Yn gyntaf, mi fyddwn ni'n edrych ar y cwestiwn yn y presennol. Lle mae'r ddoli glwt? Ystyr hyn yn Saesneg ydy, where is the? Yr ateb cywir ydy, mae'r ddoli glwt ar y gadair. Pan da chi isio defnyddio'r patrwm where was the, sef patrwm yn y gorffennol, mi fydd angen i chi ddefnyddio lle oedd. Enghraifft, lle oedd y gath yn cuddio? I ateb y cwestiwn hwn, da ni medru dweud, roedd y gath o dan y bwrdd. Yna, be am rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol? Where will be? Lle fydd Daniel yn eistedd? Ydy'r patrwm cywir i ofyn y cwestiwn hwn. Defnyddiwch y cwestiwn i'ch helpu wrth ateb. Enghraifft, lle fydd Daniel yn eistedd? Mi fydd Daniel yn eistedd yn y blaen. Da chi medru meddwl am fwy o gwestiynau i ofyn i'r plant ac i'r staff eraill yn eich ysgol chi. Ewch ati i ymarfer gofyn y cwestiynau a modelu'r atebion i'r plant hefyd.